kan aldaw, mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Biyernes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, DENR MGB masurat kay Governor Lagman para sa pag-schedule nin pag-ururon mananangod sa sitwasyon kan quarry operation sa Ginubatan, Albay. Pantaw Port sa Libon, Albay posibleng maging operational na ngunya na taon. Pag-oktaba kan barangay asin SK election, suportado kan PNP asin Fuerzas Armadas kan Pilipinas. Sa lado nasyonal, DOTR naggigibo nin polisiya mananangod sa target o sa target ng gobyerno sa pampublikong transportasyon sa pagbalyo sa mga electric vehicles. Sa ibang nasyon, o sa detalles kan mga bareta sa lado nasyonal o lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Masurat si DENR, Mines and Geosciences Bureau, Bicol Regional Director Engineer Guillermo Molina kay Gobernador Grex Lagman para magpa-schedule nin pag-ururon mananangod sa sitwasyon kan quarry operation sa probinsya lalo na sa Ginubatan, Albay. Sinabi ni Molina, nagigibo niya ini para daina madugangan pa ang reklamong pigpapaabot sa Sena Opisina dalan sa pagkasabing operasyon kan quarry sa may pamitisan kan Bulkan Mayon lalo na nasa poder kan gobyerno probinsyal sa Environmental and Natural Resources Office, Albay, ang pagtaon ng permiso digding. Sigun kay Molina, pwedeng magbantay ang mga residentes maging opisyalis kan barangay kung nasa tamang lokasyon sin volume kan aggregates na pigkakaykay sa sendang lugar alagad kay po na matauan in informasyon. Asin kaaraman mananangod digdi. Nagtaon ng asigurasyon si Molina na imbestigaran maninda ang mga reklamo, concern, asin informasyon. Mananangod sa nasabing aktibidad para man masiguro ang pangangataman sa kapalabotan asin kan publiko. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. 2,500 na job vacancy ang pwedeng applyan ngunyan sa pagigibog Magayon Festival Job Fair sa Albay Astrodome. Presente asin hiring sa aktibidad ang mga iba-ibang pribado asin pampublikong ahensya sharing kan Philippine Overseas Employment Administration, Gaken Philippines Incorporated, Sunwest Incorporated, AXA, Bureau of Fire Protection, Philippine Army, Social Security System, National Bureau of Investigation, PhilHealth, ESL Online Learning Center, Comworks,
Villa Verde, Philippine National Police asin IBAPA. Ang aktibidad ni parte kan selebrasyon kan magayon festival sa pamamayo kan gobyerno probinsyal kan Albay asin sanggunian panglalawigan sa pakikipagtabangan man kan Peso Albay, Department of Labor and Employment, Department of Migrant Workers asin IBAPA. Ang job fair nasa ultimong aldaw ngunyan asin ang mga interesadong mag-apply daron sa na ang mga updated resume, high school diploma, kung high school graduate na 18 anyos na ang edad pa itaas, college diploma, transcript of record, as in valid passport para sa mga overseas applicants. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ngani day mapundo ang produksyon asin supply nin mga gugulayon pati naman iba pang pagkakan kung mas lalong maging malala ang epekto kan El Nino phenomenon. Puspusa ng pagigibong promotion kan Albay Provincial Agriculture Office sa mga paraoma na para menres na magbalyo sinda sa mga drought tolerant asin mga early maturing crop varieties. Sigun kay Provincial Agriculturist Che Rebeta, ngani man ang mamantinir asin mapalangkaw ang retention kan soil moisture sa kabasan, pwedeng gumamit nin mga organic fertilizer ang mga paraoma. Apera pa kani, pwedeng magkaigwanin adjustment sa planting calendar asin crop shifting. Lalo na sa mga lugar na maapektaran ni marahay kan efekto kan mga pagbabago kan panahon. Iba pang detalles kan Bareta nagbaba sa nin 28.6% ang kaso nin dengue sa Kabicolan poon kan Enero sa kud Abril ngunya na taon. Sigun kay Dominic Bologna, ang dengue program coordinator kan DOH Bicol, nasa 232 ang arestong kaso nin dengue sa Kabicolan, hababa kumpara sa 325 ka nakaaging taon alagad parehong periodo. Sa datos kan Department of Health, duwa na gadaan sa nasabing helang saro kani hali sa Katanduanes asin saro sa bulan Sorsogon. Sa nasabing numero, ang Katanduanes ang may pinakalangkaw na kaso na nasa 72 katawo ang nakagat nin mga namok na may darakan dengue. Nangapudan na ahensya sa mga Bicolano na mantineron ang kalinigan sa kapalibutan para maibitaran ang siring na helang. Posibleng maging operational na ang Pantaw Port sa Libon Albay ngunya na taon. Ini ang pahayag ni Provincial Engineer Dante Baclao kung saan ang pagbubukas kan pantalan ang nakadepende sa pagdesignar nin mga personahes kan Human Resource Management kan Gobyerno Provincial kan Albay. Sinabi ni Baclao na matatapos na ang administration building asin nagpapadagos na ang konstruksyon kan phase 2 kan pantalan kay bana na ang passenger terminal building, bodega asin seawall kasabay pa ang dredging. Sa ngunyan pigantabayan kan PAO ang rehabilitasyon, construction asin pagmanihar kay ni basado naman sa napirmahan na Memorandum of Agreement entre kan Gobyerno Provincial asin Philippine Ports Authority. Mientras tanto, nagtatangro ngunya ni libreng theoretical driving course ang Land Transportation Office Bicol asin ang mga district offices kini. Ini ang nakinonfirmar ni LTO Bicol Regional Director Francisco Ranches kung sa in parte ini kan sendang mga aktibidades sa selebrasyon kan Road Safety Month asin anibersaryo kan Land Transportation Office. Ipinalawanig ni Ranches na ang mga jóvenes na may edad 16 anyos pwede nang mag-aprobichar kan nasabing programa bilang saro sa mga rekisito para makakuha ni student permit sa pagmamaneho. Sinabi niya na ang mga interesado pwedeng magduman sa pinakarining opisina kan LTO asin pwedeng mamili kan sendang schedule sa training.
Katiyon kini na matauan ng sufisyenteng informasyon ang mga aplikante sa lisensya para mabawasan ng 30% ang arestong road crash sa riyon pati na sa bilog na Pilipinas. Naaprobara na kan DepEd Bicol ang conversion kan Taloto Elementary School sa Kamalig Albay na maging Taloto Integrated School kung saan pwede nang makapagtao ang eskwelahan ng edukasyon pang sekundarya o high school level poon grade 7 sa good grade 10. Nagpahayag din kaugmahan si Alkalde Caloy Baldo sa sayang Facebook page sa pigsasabing ngunyan na formal na igwanin integrated school ang barangay Taloto. Mas dakol na estudyante ang makakapagtapos din high school asin magkakaigwanin maray na futuro. Ang conversion party kan esperso kan gobyerno lokal kan Kamalig katuwang ang mga personalis kan educational institution na mapalawig asin mapakusog pa ang kalidad ng edukasyon sa banwaan. Mientras tanto, ipigsilibrar ang grand opening kan Eastern Bicol Medical Center Newborn Screening Satellite Continuity Clinic na pinamayuhan kan Department of Health Bicol sa Veracatanduanes. Initanganing makapagtaonin continuous, efficiente, sin mas accessible na outpatient care sa mga konfirmadong positibo sa inborn errors of metabolism sa probinsya. Sigun kay Dr. Ferchito Avelino, Assistant Regional Director kan DOH Bicol, ang NBS, nag-identifikar ng IEM sa mga newborn kung saan pwede ining makaapektar sa long term sa salud asin survival kan mga umboy. Sinabi man ni David Avila, ang clinic na ini ang napakaray ang accessibility sa mga outpatient care tanganing daina magluwas sa probinsya para mas maaraman kung konfirmadong positibo ang pasyente sa IEM. Sa ibong nalado, nagpapasalamat man si Gobernador Boboy Cua kan Catanduanes sa mga katuwang na naging invelto tanganing maging realidad ang continuity clinic. Iyan ang primerong kabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. The Provincial Government of Albay, in cooperation with Legazpi City Host Lions Club, presents Magayon Festival, Food and Beer Plaza. May 1 to 31, 2023 Magayon Festival, Food and Beer Plaza. on its new location. Yao nakita digdi sa Old Legazpi Domestic Airport. Mas mahiwas, mas maugma, mas magayon. Magayon Festival, Food and Beer Plaza. Igwa kita digdi ning rides, night market, tiangge, nightly bands, asin kadakol pang iba. Magayon Festival, Food and Beer Plaza. Mas mahiwas, mas maugma, mas magayon. May 1 to 31, 2023 at Old Legazpi Domestic Airport. Dati kaming anini, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron! Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi,
Lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin. Ang sipon, headache, ang sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo asin Sarong Bangi Festival Committee an mas pinakolor asin mas pinaliwanag na Sarong Bangi Festival 2023. Ngunya na taon, pinahiwas asin mas dasok nin manlain-lain na aktibidades. Mayo 1, lighting of Pugadlawin Park, Beer Plaza sa Pugadlawin Park, sarong bulan na selebrasyon kan Sarong Bangi Festival. Mayo 10, blood donation. Mayo 12, medical mission. Mayo 13, banal na misa, grand opening parade, lighting of Basud Bridge fireworks display, Agri Expo Bazaar. Mayo 14, songwriting contest. Mayo 15, fun dance, a ballroom dancing activity for the elderly. Mayo 16, Grand Santa Cruzan. Mayo 17, cultural night, best of locals. Mayo 18, Bernadette T. Aguas Grand Zumba Party. Mayo 19, wreath laying, celebration of Lolo Poten's birthday, photo walk, parade of lights, street dance exhibition. Mayo 20, big time derby, glow in the dark fun run. Mayo 21, night fishing. Mayo 22, parada ng liwanag asin musika. Tampok ang inadornohan asin inilawan ng mga tricycle. Mayo 28, third, Mayor June Aguas Semi-Urban Enduro Challenge. Mari na sa Santo Domingo, mag-ugma asin makiselebrar kan Sarong Bangi Festival 2023. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. Symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Nakauli na sa Pilipinas si Presidente Bongbong Marcos sali sa duwang aldaw na partisipasyon sa 42nd ASEAN Summit sa Indonesia. Alas 6 kasubanggi
kan maghugpa sa Villamor Air Base ang Philippine Airlines Flight 001 kung saan lunad ang presidente asin delegasyon kaini. Sa arrival speech kan presidente, sinabi kaning sa ginibong ASEAN Summit nagpahayag ng suporta ang gobyerno para sa regional security, free trade asin multilateral trading system aron kan pagsuporta sa mga negosyo asin micro and small and medium enterprises. Natukarman ang pagkakaigwan in energy asin food security asin kung papaano malalabanan ang marawat na epekto kan climate change. Sigun pa sa presidente, nagpahayag man ng suporta ang Pilipinas sa ASEAN institution. Pagmantener sa pagsunod sa international law asin pagsuporta sa pagkakaigwanin katrangkiluan sa Myanmar dalan sa political faction. Nagpahayag man ang presidente ng concern sa humanitarian crisis dalan sa nangyayaring giyera entre kan Ukraine asin Russia sa ginibong ASEAN Summit. Mientras na sinabi man ni Marcos sa summit na mantenido ang pananindogan kan Pilipinas sa issue kan South China Sea na ipautob ang peaceful resolution. Sinabi niya sa ginibong aktibidad na ang suporta niya sa Timor-Leste para maging full member kan ASEAN. Lalo na observer na ini sa 42nd ASEAN Summit sa Huri. Nagpapasalamat man si Marcos kay Indonesian President Joko Widodo dalan sa pagiging hospitable bilang pamayo kan ASEAN Summit ngunyan na taon. Kinonfirmar ni Senador Amy Marcos na ipinairarom sa sarong medical procedure ang sa iyang ina na si dating Primera Dama Imelda Marcos. Sigon kay Marcos, ipinairarom sa sarong operasyon ang sa iyang ina kan Mayo 7 sa St. Luke's Medical Center sa Taguig City. Naging matriumpo ang angioplasty sa ginibong operasyon sa dating Primera Dama. Sinabi niyang nagpaparay pangunyan ang sayang ina asin pigdulauman na makakauli na sa simanang ining. Ang dating Primera Dama masilibrar kan sa iyang ika-94 kumpleanyo sa Hulyo. Padagos na pinapakusog ang kampanya kan Philippine National Police kontra sa loose firearms o mga badil na bako restrado asin illegal. Sa datos kan PNP uminabot na sa sobras sa 10,000 na mga badil ang sendang na konfiskar sa mga iba-ibang parte ng nasyon. Inipoon kan Enero sa Good Mayo 7 ngunyan na taon. Sigun kay PNP Chief General Benjamin Acorda na makusog ang kasuguan na pahiguton pa ang kampanya sa mga illegal na armas dahil patakot ini sa seguridad kan publiko. Mantang pera sa mga nakonfiskar na badil, sobra sa 3,000 na katawo ang sendang naarestar dalan sa pag-iingat nin mga illegal na armas. Nagtutubod man si Acorda na dalanta na babawasan na ang loose firearm, makakatabang ini sa pagpababa kan bilang nin mga potensyal o posibleng krimen. Bareta sa ibang nasyon, ipigdeklarar kan Presidente kan Sur Korea ang pagtatapos na kan gabos na restriction na ipinapautob sa sendang nasyon kontra sa COVID-19. Kaya badigdian na paghali kan face mask mandate asin epektibong pagsalida sa nasabing disease bilang endemic category na sana. Sinabi ni South Korean President Yoon Suk Yeol na hinali na ang pagsulog ng face mask sa mga indoor places para sa mga hospital. Siriman, hinali ang pagpresentar ng PCR test sa mga arrival sa South Korea. Magiging efektibo ang bagong regulasyon poon sa Hunyo 1. Ginibok ang South Korean leader na nasabing anunsyo nagkaparangal daw matapos na ideklarar kan World Health Organization ang paghali sa COVID-19 bilang sarong global health emergency.
Sa lado ng Karawat, nagpalyar ang Gilas Pilipinas sa kamot kan host country, Cambodia, sa score na 79-68 sa nagpapadagos na 32nd Southeast Asian Games. Sa puon pa siya na kan Kawat, pinagana na kan Cambodia ang sendang anom na mga haralangkaw na naturalized players kung saan tinambakan tulos ninda ang Gilas nin 19 puntos. Piniritman kan Gilas nalapagon ang lamang kan Cambodia pero dahil ninda nagibong makakuha ning kalamangan. Iguanin sa Ronggana as sa Rong Pierde ang Gilas kan tambakan man ninda ang Malaysia sa primerong kawat ninda. Piglalauman na makakalaog sa semifinals ang Gilas kung madaog ninda ang Singapore sa aga. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon. Nasa linya ang Pag-asa. Diyos marahay na pagkagapos sa mga taga DCGB asin sa gabos na tagapakinig asin nagsusubaybay kang DCGB. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Intertropical Convergence Zone o ITCC ang naka-apekto sa Surkang Mindanao. Samantang digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagyang panganoron sundo sa panganoro na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot naman kang mga localized thunderstorm. Ang duro say maluya sundo moderato, nahalis sa norte sirangan sundo sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato ang pagalon. Tinatayang agwat ng temperatura pigila umampoon 25 sundo 33 grado sentigrado. Asin ang daw ay nagsirang kasabagong alas 5:20 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 6:03 ning pagkahapon. Ini sa Melvin Almuela reporting live Ali Digli sa DOST Pagasa Legazpi. Yan mga tugang nga detalles kan mga Bareta ng unyan na Biyernes. Sa pag-arakan mga pag-ariba, Mardela, Angel Mostaza, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo Salado Technical, Richard Astor sa IT, asin Pag-asa. Ako po ang nagatudkan Bareta. Edwin Taral na nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay. Masunod na ang napot ni Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kayo.